menggerak-gerakkan, kita tidak salahkan. Sebab kenapa? Dia ada tumpuan hadis. Sebab kenapa kalau tuan-tuan buka dalam YouTube ataupun dalam internet, bergaduh ustaz dengan ustaz. Sekarang dalam internet tuan-tuan, bukan saja artis bergaduh dengan artis, Sarnas bergaduh dengan Lis Dawati, bukan itu. Kes dia apalah apa, bukan itu saja. Ustaz dengan ustaz pun sama-sama buat YouTube, sama semua. Kata ustaz ni apa, dia tak mengaji. Bukan masalah mengaji tak mengaji. Dalam kita ni sebutkan apa hukum dia, apa dalil dia. Tuan-tuan nak pakai yang ini, tak apa. Jangan kita kata siapa, ada yang ustaz kata siapa yang menggerakkan tangan batal sembahyang karena dia melebihi 3 kali pergerakan. Kata ustaz seorang lagi, dia tak baca hadis. Dia tak baca hadis, ustaz tu tak baca hadis. Hadis ini sahih Rasulullah menggerakkan tangannya. Kita yang awam, mana satu saya nak pilih? Kan macam tu. Kenapa? Karena ustaz yang mengatakan tak boleh, dia tidak mau mempelajari perkara yang boleh. Orang ustaz yang kata boleh, dia mempelajari dan dia tidak mau mengkaji permasalahan lain. Tidak mau mengkaji pendapat tentang yang tidak menggerakkan. Kedua-dua hadis tu sahih tuan-tuan. Yang menggerakkan pun sahih, cuman sekarang permasalahan dia gerak macam mana. Kalau tuan-tuan menggerakkan karena nak main-main, batal sembahyang. Saja nak nak main-main dalam pergerakan tu, itu boleh batal sembahyang. Kenapa? Karena nak main-main. Tapi kalau memang nak ikut hadis Rasulullah tak sampailah macam ni dia buat. Tak sampai satu ke langit, satu ke bumi dia punya pergerakan. Pergerakan dia bergerak tapi tak sampailah. Ini kadang-kadang kita nak bergerak yuharriku, kita itu jadi permasalahan. Yuharrikuhu yang Rasulullah buat menurut pendapat ulama adalah menggerakkan secara perlahan-perlahan. Bukan itu dah terlebih. Jadi begitu tuan-tuan. Saya dalam kuliah mana-mana, saya lebih keterbukaan. Ustaz buat yang mana? Saya buat yang tidak menggerakkan. Tapi saya tidak menyalahkan orang sebab dia ada hadis dan hadis dia sahih. Kecuali dia menggunakan hadis marfu', hadis munqati' ataupun hadis Israiliyat, itu tak apa. Ini kedua-dua dia mempunyai hadis yang kuat dan kedua-dua sahih. Okey, karena kedua-dua sahih, terjadilah di situ disebut dengan hukmud dhanni. Ada dua permasalahan yang tidak qat'i. Dhanni, pada masa yang sama Rasulullah buat macam ni, pada masa yang lain Rasulullah, sehingga menjadilah disebut di situ dengan hukum dhanni. Maknanya ada hukum yang boleh dibincang. Tidak semestinya kita tak buat bergerak itu kita salah. Tidak semestinya orang yang buat bergerak itu salah. Baik. Itu tuan-tuan. Jadi kita bukan menyalahkan ustaz yang berpendapat bergerak melebihi 3 kali. Mungkin pada pandangan ustaz itu, saya mengambil jalan tengah lah, mungkin yang lebih sangat. Mungkin yang maksud ustaz tu batal sembahyang sampai dia buat itu batal lah. Dia dah jadi macam main-main pula. Mungkin pendapat ustaz yang mengatakan lebih dari 3 kali itu. Kemudian kalau kita lihat pun dalam mazhab Imam Syafi'i, kita ada pergerakan besar, ada pergerakan kecil. Kalau ini pergerakan ini dianggap pergerakan kecil. Sebab kenapa? Kalau kita menggaruk, kita boleh melebihi 3 kali di sini. Tapi masa mengangkat tu tidak boleh melebihi 3 kali. Dalam permasalahan ini menggerakkan tak lebih 3 kali pun kadang-kadang dalam YouTube tu bertelagah lagi. Ada yang kata tak boleh melebihi 3 kali. Ada yang kata tak ada, kita buatlah suka-suka hati kita selama kita perlu. Tuan-tuan, permasalahan menggerakkan 3 kali dalam mazhab Imam Syafi'i pun disebutkan tidak boleh menggerakkan berturut-turut 3 kali. Bukan Imam Syafi'i mengatakan tidak boleh bergerak lebih dari 3 kali dalam sembahyang. Berturut-turut 3 kali. Itu dia. Dijelaskan secara terperinci supaya kita jangan sampai takut dengan pergerakan. Tidak boleh berturut-turut 3 kali.
Sebab tu dalam mazhab Imam Syafi'i, kenapa kalau kita surau macam ni bukan masjid, kalau ada tingkat 2 kena ada tangga yang turun ke bawah yang menghadap kiblat. Kita kira anak tangga tu tuan-tuan 3 pergerakan ke lebih? Mana ada anak tangga 3 lepas tu lompat? Pasti lebih daripada 10 anak tangga kalau kita dari tingkat 2 ke tingkat bawah. Syarat Imam Syafi'i pada surau bukan masjid. Kalau masjid tidak mengapa dia tangga dia berpusing ke atau tak mengapa. Tapi kalau surau, syarat dia kena ada tingkat 2, kena ada tangga yang mengarah kepada kiblat. Itu menurut mazhab Imam Syafi'i. Kenapa? Kalau seandainya terjadi apa-apa, dia boleh turun menghadap ke arah kiblat. Itu kalau surau. Tapi masjid lain. Cuman di Arab dia tak ada surau lah, semua masjid. Dia tak ada Jumaat, ada Jumaat, semua dianggap masjid. Cuma kita di Malaysia kita kita buat surau dan masjid. Tak apalah, tak mengapa. Kalau kalau kita nak buat juga tangga tidak melingkar, maka kita kena isytiharkan dia menjadi masjid. Isytiharkan menjadi masjid walaupun kita tidak buat Jumaat, tidak mengapa. Isytiharkan jadi masjid, kita kena jaga adab-adab masjid. Adab-adab masjid kena jaga. Itu dia punya cara. Baik. InsyaAllah tuan-tuan, ini saja yang boleh kita sampaikan. Kalau ada kesilapan saya, mohon untuk ditanyakan. InsyaAllah kalau kita tak boleh jawab ataupun saya tak boleh jawab, kita akan cuba mencari jalan yang terbaik untuk kesempurnaan ibadah kita, insyaAllah. Supaya kita jangan takut dengan ibadah kita sendiri. Baik, insyaAllah kalau ada pertanyaan boleh ditanyakan. Kalau saya boleh jawab, insyaAllah kita jawab. Baik, sila. Ya. Okey. Baik. Dalam permasalahan kita sembahyang, kita kena rapatkan saf, kemudian kita kena rapatkan kaki kita pun kena rapatkan. Karena kenapa? Kalau kita tidak merapatkan saf, bahu kita dan kaki kita, maka di sini ada peluang syaitan untuk masuk di selah-selah kita. Baik. Pertanyaan dia, batal ke tak batal sembahyang kita? Mungkin ke situ ditanyakan. Ataupun dianggap saf itu putus ke tak putus? Kalau seandainya masahah ataupun tempat perbezaan dia boleh muat satu orang lagi, maka saf itu kena kita tutup. Kena kita sempurnakan, berjumpa kaki dengan kaki ataupun bahu dengan bahu. Kalau tidak sempurna, tidak berjumpa, maka ini boleh dianggap dia putus saf. Putus saf. Maknanya pahala jemaah lah yang bermasalah dia. Putus saf dia. Sebab muat satu orang lagi nak sembahyang ataupun seorang budak kecil boleh masuk. Putus saf. Maknanya bermasalah dia adalah bermasalah kepada pahala jamaah dia. Itu yang saya ketahui. Baik. Adapun batal tak batal sembahyang, itu menurut pandangan saya dan yang saya ketahui bahawa dia tidak batal lagi kepada sembahyang dia. Di sini ada permasalahan dia adalah kepada putus saf. Permasalahan dia lari kepada dikira berjamaah atau tidak berjamaah. Itu saja. Baik. Itu yang saya ketahui. Kalau ada pandangan lain, kita tak apa, boleh kita cari lagi. Itu yang saya ketahui. Baik. Ada soalan lain ataupun ada pandangan-pandangan lain, kita boleh berbincang. Baik kan? Itu yang saya ketahui lah. Seada ilmu saya macam tu. Kalau dia sudah melebihi untuk boleh orang masuk satu orang lagi, maka dia dianggap sudah putus saf. Putus saf bermasalah kepada pahala jamaah dia. Di sini masalah dia. Tetapi kalau seandainya dia tidak rapat sekali, bagi pandangan saya, itu belum lagi dia dikatakan memutuskan saf. Tapi sunnah dia kena rapatkan bahu dan kaki. Okey, baik. Itu yang saya ketahui.
Baik, ada lagi tuan-tuan? Kalau ada, silakan ditanyakan. Tak apa, kita akan cuba menjawab semampu mungkin. Kalau tak mampu, nanti insya-Allah kita akan cuba cari lagi. Pada perjumpaan yang lepas ada ditanyakan tentang setelah salam, kita tangan ni kita tutup ataupun kita tetap dalam keadaan tangan jari kita straight. Kalau saya lihat hadis tersebut, hatta di situ dimaksudkan dalam hadis yang tentang tangan tersebut ataupun jari dalam keadaan jari itu, di situ disebutkan sampai kepada salam. Maknanya kalau disebut sampai kepada salam, menurut hadis ini maknanya jari kita sebelum salam kita sudah turunkan. Itu kalau kita kita lihat makna hadis. Tapi penjelasan secara sampai selesai sembahyang saya belum jumpai. Belum saya jumpai tentang sampai selesai salam, selepas salam baru kita tutup jari kita. Okey, permasalahan ini sebenarnya permasalahan sunat, tak ada manfaat, tidak membatalkan kepada sembahyang. Baik. Itu yang saya sudah cari pada perjumpaan kita lepas. Ditanyakan, Ustaz, bagaimana tangan kita straight sampai selepas salam ke ataupun sebelum salam kita turunkan? Kalau melihat kepada hadis, pada matan hadis Rasulullah menyebutkan tangan straight hatta salam. Maknanya hatta sampai kepada salam. Maknanya salam sampai kepada salam, kalau kita faham, maknanya setelah salam dia sudah dalam keadaan diturunkan. Itu yang saya pahami daripada makna hadis. Baik. Okey, baik, insya-Allah. Ada lagi? Kalau tak ada, insya-Allah kita ya. Okey, anggota dahi sampai dia anggota dahi ni tuan-tuan, kalau kita nak kena sujud semua, memang kita tak akan kena sujud semua. Kenapa? Sebab kalau kita kalau kita ambil sembahyang, dia sampai ke batas rambut. Batas rambut ni kalau orang yang botak susah juga kita nak agak-agak. Sekurang-kurangnya kalau kita sujud itu, tempat sujud yang kena kepada lantai, kepada tempat kita sujud tu tidak berlapik. Kemudian satu lagi syarat dia, kita ni kalau boleh hidung kita pun terasa ada kena. Bagi hidung yang sempurna lah. Kalau hidung yang tak sempurna, yang masuk ke dalam sikit, jangan bagi hidung kena, ni tak kena. Itu tak kena juga. Sebab kenapa? Dahi yang perlu. Hidung tak ada mengapa. Kalau tak kena, tak ada masalah. Masa kita sujud tu, contoh macam ni, ini di sini tak kena ni. Kalau kita kira, maknanya yang kena kepada sujud ni jangan berlapik. Kalau kita sujud atas ni, tempat yang kita sujud tu jangan terlapik. Kalau terlapik, maknanya ataupun terkena satu benda-benda lain yang kita pakai, di antaranya kepiak ataupun sorban dan sebagainya, maka dia boleh membatalkan kepada sujud kita. Kalau tanya batas, memang kita tidak boleh menyempurnakan, tapi batas yang kita kedap kepada tanah jangan terlapik, jangan terkena benda-benda yang boleh menghalang kita punya dahi. Okey. Itulah rambut di antara perkara yang boleh juga menjejaskan kita punya sujud. Cuma orang kata, nanti pertanyaan dia lagi, macam mana setiap sujud bergerak menutup. Sebab tu pakailah kepiah ataupun pakai pakai sesuatu yang boleh menutup, biar rambut kita jangan jatuh kepada tempat yang kita sujud. Baik. Okay, insya-Allah. Maknanya kalau kita ada rambut panjang, kita pakailah kepiah. Oh, masa tu tak ada, Ustaz, saya gerakkan. Okey, kena jaga. Kalau menurut Imam Syafi'i, jangan berturut-turut 3 kali. Maknanya okey, sekali. Tapi kalau ada tinggal lagi, ulang sampai 3 kali berturut-turut, batal menurut mazhab Imam Syafi'i. Menurut mazhab lain tidak mengapa. Okey. Baik, ada lagi? Kalau tak ada, insya-Allah kita sudahi di sini.
Sebenarnya tuan-tuan, dalam permasalahan solat ni tuan-tuan, banyak sekali permasalahan-permasalahan kecil yang kadang-kadang kecil tapi berbahaya. Ada juga permasalahan kecil yang tidak berbahaya kepada kita punya sembahyang. Yang kecil berbahaya kepada kita punya sembahyang, yang ini kita kena jaga. Yang permasalahan kecil tapi berbahaya, kita ingat macam remeh-temeh tapi berbahaya. Macam takbiratul ihram, ini kena pastikan betul-betul kita penyebutan dia. Sebab banyak kita dengar takbiratul ihram, cara sebut kaf itu dia sebut dengan akbar, huruf qa tu. Allahu akbar, itu qa itu. Itu salah satu huruf. Salah satu huruf takbiratul ihram hukumnya rukun. Rukun bahaya, beza dengan takbiratul intiqal. Takbir intiqal tak apa, sami Allah liman hamidah, Allahu akbar, tu silap-silap pun dia tidak berbahaya kepada rukun. Tapi takbiratul ihram itu kita kena sebut dengan secara betul. Jangan Allah akbar, jangan. Kenapa? Dia tidak sempurna fi'li dia, qauli dia. Baik. Kita ingat benda kecil tapi berbahaya kepada permasalahan sembahyang. Sebab kenapa? Di sini adalah rukun. Baik. InsyaAllah ini saja kot pada malam hari ini. Saya mohon maaf kalau ada kekurangan-kekurangan dalam kita menyampaikan, dan insyaAllah kita sama-sama belajar. Pada guru-guru saya mungkin yang ada di sini yang lebih alim daripada saya, boleh kita tegur saya kalau seandainya ada permasalahan yang tidak kena menurut hukum. Sebab kenapa? Kalau kita lihat Imam Malik tuan-tuan, Imam Malik ketika dia ditanyakan oleh orang-orang, dia walaupun dia tahu, dia suka merujuk kepada guru dia, untuk bertanya kembali. Padahal dia dah tahu. Dia tahu satu perkara hukum tapi dia rujuk lagi kepada guru dia. Untuk kenapa tuan-tuan? Untuk keyakinan. Begitu juga insya-Allah kita cuba, kalau kita ada masalah, kita akan cuba rujuk kembali kepada ustaz-ustaz kita yang lebih alim daripada saya insya-Allah, dan kita akan perbetul kembali apa yang telah kita ungkapkan di sini. Baik, insya-Allah saya ingat sudah cukup dulu kan. Baik, kita sambung insya-Allah di perjumpaan kita pada bulan yang akan datang. Saya tak tahu nanti bulan Ramadan macam mana kita punya program, tak ada kot. Ini nanti saya bincanglah dengan jawatan kuasa sini macam mana. Sebab saya kebetulan jadi imam di Surau Bukit Dambar, memang kena full di sana. Tak boleh pergi mana. Jadi bulan Ramadan, kalau yang kuliah subuh saya masih lanjutkan, mungkin yang kuliah maghrib ataupun kuliah tazkirah bulan Ramadan semua saya batalkanlah insya-Allah. Ini saja. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jaddatina wa li ustadina wa li muallimina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami ya Allah, dosa-dosa kedua orang tua kami ya Allah, dosa-dosa anak kami ya Allah, dosa-dosa isteri kami ya Allah, dosa-dosa suami kami ya Allah, dosa-dosa jiran-jiran kami ya Allah, dosa-dosa kaum muslimin dan kaum muslimat ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami sedar dengan dosa yang kami buat ya Allah. Kalau seandainya Engkau tak ampunkan dosa kami ya Allah, sungguhlah kami menjadi orang-orang yang rugi ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah kemudahan kami dalam melalui siratal mustaqim ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, permudahkanlah kami di alam kubur kami ya Allah, permudahkanlah kami di alam barzah ya Allah, permudahkanlah kami di yaumil hisab ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, walhamdulillahi rabbil alamin.
Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.